salle du nom, un immense espace circulaire dont les murs étaient faits d'ossements organisés avec une précision divine. Des chandelles flottaient dans l'air, sans flamme, éclairant une statue gigantesque. Une femme, Maïcha. Mais son visage était autre, multiplié, tordu, sans visage dans un seul, une déesse oubliée, la reine du sol profond, celle que les anciens appelaient Enzoka Montu, le serpent humain, mère du silence. Et elle parla, pas avec une bouche, mais avec le sol, le sang, les pensées. Tu m'as semé, me voici en fleurs, mais ta chair seule n'est pas assez. Le village entier est la dette. Tu veux le pardon? Offre-leur le gouffre. Kélema comprit. Il n'était plus un homme. Il était devenu le messager, le porteur du fruit maudit. La montée. Il remonta. Number est couvert de symboles gravés dans sa peau, suintant une lumière noire. Il parlait avec une voix triple. Les arbres s'ouvraient devant lui. Les morts se levaient pour l'applaudir. De retour à Maboula, il ne trouva que ruines. Mais les ruines étaient vivantes. Les cases respiraient. Le sol chantait. Et au centre du village, tous les survivants s'étaient rassemblés comme appelés par un instinct profond. Kélema parla. « Je suis le portail, et vous êtes les clés. » Les gens pleuraient, mais ils ne fuyaient pas. Ils s'avançaient un à un, comme hypnotisés. Il leur ouvrait la gorge, doucement, avec amour. Il versait leur sang sur la bouche. 32. Puis il chanta. Un chant d'avant la lumière, un chant sans mélodie, mais avec un sens terrible. Et alors, le sol se fissura. Maboula s'enfonça lentement dans la terre, englouti, avalé comme une offrande. Épilogue. Le retour des racines. On dit qu'aujourd'hui, là où était Maboula, il n'y a plus rien. Juste une clairière où aucun oiseau ne vole, aucune plante ne pousse. Mais parfois, au cœur de la nuit, les chasseurs entendent les tambours. Et ceux qui osent s'en approcher racontent avoir vu un manguier, solitaire, énorme, tordu, au pied duquel pousse une pierre noire, gravée d'un seul mot en langue ancienne. Maïcha. Ils disent aussi que parfois, à la saison des pluies, le manguier saigne, que des enfants disparaissent dans la boue, et qu'au cœur du vent, une voix de femme murmure « La faim ne dort jamais, la bouche est toujours ouverte. » Et Kélema creuse encore. Abonne-toi, like et commente pour plus de vidéos.